Järgmisena räägiks siis kahest kunstnikust, kelle mõlemad pildid on siis siin. Ülemine pilt on Henn Roorde maalitud pilt ja tehtud on ta kuskil 59. või 60. aastal, sest ta ei tea täpselt, ta on dateerimata see pilt. Alumine pilt on Endel Kõksi pilt ja see on joonistatud või maalitud sellisel põneval 1940. aastal. No väga kuulus kunstnik on Endel Kõks ja lõpetas ta Pallase 40. aastal, kuid juba 39. aastal oli üks suur näitus, kus tulid välja kolm noort ja vihast meest. See oli siis Endel Kõks, Elmar Kits ja Lepo Mikko. Kui ta lõpetas või enne lõpetamist siis andis Endel Kõks endast, tunda endast kui sellisest väga andekast ja väga põnevast maaliast. No kui teda juba Elmar Kitsega, kes kindlasti on palju rohkem meile tuntud, võrreldakse ja arvati, et need kaks või kolm meest siis viivad Eesti kunsti uuele tasemele ja toovad sisse sellised põnevad uued kunsti suundumused ja voolud, siis 40. aastal jäi see kõik pooleli. Ja Endel Kõks oli just nendest kolmikutest ainus, kes pääses siis põgenema välismaale ja tegelikult ta surigi paguluses, olles muidugi üks tugevamaid ja põnevamaid pagulaskunstnike. Envar Kits, nagu te kõik teate, oli meil siin, elas küllaltki nukrat, aga ikkagi väga tähelepanuväärset elu ja samamoodi tegi siis ka Lepo Mikko. Aga Endel Kõks 40. aastal, ja ma tuletan meelde, et 40. aastal oli just see, kui venelased siin siis nüüd esimest korda sees olid. Ja 40. aastal maalitud pildid on tegelikult väga põnevad, sellepärast, et on alles veel see Pallase õpetus, kõik see selline euroopalik maalikäsitlus ja tehti nagu vanasti meil või esimese vabariigi ajal kunsti tehti ikkagi kunsti pärast. Tähtis oli see, kuidas pilti maaliti, mitte see, mida seal maaliti. Aga kui tulid venelased sisse, siis hakati ju nõudma seda sotsialistlikku realismi. Seal pidid olema töölised, seal pidi olema väga korralik patriootlik sisu sellel pildil ja ei olnud üldse tähtis, kuidas on maalitud, vaid mida kujutati. Aga see oli meie Eesti kunstnikele nii võõras, et sellel 40. aastal kas nad unustasid täiesti joonistamise ära või kõik need pildid, mis sealt välja tulid, olid sellised kummalised. Ja kui nüüd teada neid kõksi varasemaid 39. aastal maalitud pildid, mis oli täis sellist prantsuslikku glamuuri ja suurlinna elu ja eriti just Kõks oli selline kohvikute kujutaja ja teatrielu kujutaja ja ilusate lillepiltide maali ja hästi kirjude lillepiltide maali, siis see pilt tundub, et midagi on nagu kõvasti paigast ära. Siin on nähtud ka ühte vene väga kuulsat kunstniku mõju. Siin on sellised väga kuidagi natuke puised figuurid ja väga lihtne käsitlus ja nagu te näete, siit tagant paistab üks suur tehas ja no igal juhul midagi väga kummalist. Ja selliseid kummalisi pilte tegid ka teised Pallase kunstnikud. Näiteks Johanil on see hästi suur tööliste rongkäik ja kõik võimalikud asjad. Nii et pallaslikus vormis oli juba siis see punane sotsrealistlik sisu. Ja see oli midagi sellist äärmiselt põnevat, aga äärmiselt hirmutavat. Nii et 40. aastate pilte tasub tähele panna. Aga nagu pärast, nagu ma juba ütlesin, Kõks läks ära välismaale ja seal ta sai üheks väga põnevad abstraktse kunsti tegijaks. Aga ülemine pilt on siis Henn Roode pilt. Ja Henn Roode õppis Pallases sõjaajad, see oli siis 44-49. Ja tema üks õpetajatest oli Elmar Kits, see sama suurest Tartu kolmikust, kes siis Endel Kõksiga koos lõpetas. Ja Henn Roode elusaatus oli tegelikult palju kurvem, sellepärast, et noorest peast olid olnud väga suur mässaja just selle Pallases õppimise ajal, Tartus õppimise ajal. Indrek Hirv on oma lugudes, Tartu lugudes väga toredalt meenutanud seda, ilmselt see meenutus tuli Heldur Viirese käest, kuidas Henn Roode
Heldur Viires ütles, et Henn Roode oli täiesti taltsutamatu kommunismi vastane. Et kui ta ennast üles keeras, siis oli teda täiesti võimatu kinni hoida ja asi läks kuni nugadega kähmluseni ja nad tegid ka igasugust pulli, sellepärast et üks Henn Roode happening oli sellisel, et selle Emaja ääres selle ujula vastas on praegu ju Kaamil rand, eks ole. Ja seal selles ujula vastas olevas rannas olevat Henn Roode paljas nagu porgand lugenud kõva häälega prantsuskeeles luuletusi. Aga üle Emajõe ujulas oli üks kohalik polkovnik oma perekonnaga parajasti päikest võtnud. Ja loomulikult tekitas see siis tohutu viha selles polkovnikus, et mis see prantslane karjub seal teisel pool Emajõge ja olevat saatnud siis oma poisid või oma sõdurid siis Roodet kinni võtma. Roode oli pikk ja sirge mees, noor mees ka, tulid sellised pisikesed pilusilmsed solbakud. Roode olevat võtnud kaks tükki kaenla alla, karjunud tavaarishi ja tormanud nendega koos vette. Nii et selliseid lõbusaid lugusid juhtus ja Henn Roode üks väga hea sõber oli ju ka Ülo Sooster, kes ei jäänud sellise pulli tegemisel sugugi mitte temast maha, aga Henn Roode, Ülo Sooster, Valdur Rohakas, Heldur Viires, Ester Potissepp, kellest hiljem sai Roode proua, kõik nad, Lembit Saats, kõik nad 49. aastal areteeriti ja just sellele Roode sellisele väga väljakutsuvale käitumisele tema pandi veel kõige esimesena kinni. Ja nad olidki peaaegu 10 aastat neile mõisteti, aga nad said 56. aastal lahti. Nad kõik olid vangilaagris. Kelle läks halvemini, kelle läks paremini, mõned said kunstikena tegutseda, joonistasid seal kõik võimalike portreesid oma kaasvangidest ja vangivalvuritest, aga Roodel läks suhteliselt kehvasti, ta oli minu mõelest kuskil vase kaevanduses lausa. Ja kui ta 56. aastal tagasi tuli, siis jällegi Heldur Viirese mäletamist järgi oli ta murtud mees, temast ei olnud enam sellist trotsi ja võitlustahet. Vaid ta elas härrasmehelikult väga vaikselt ja see sama sõpruskond mäletab, et Roode maalis iga aasta ühe riikliku tellimuse või ühe sellise tellimuskunsti ja pärast seda kogu järgmise või ülejäänud aasta maalis ta siis endale ja tegelikult Roodega seoses on väga põnevad kunsti uuendused, mis meile tulevad. Absoluutselt mitte pallaslikud, täiesti hoopis teise vormiga, väga põnevad kui pistlikud ja tegelikult kui mõtlema hakata, siis ka need tema tellimustööd või riiklikud tellimused ei olnud sellised realistlikud ja kõik võimalikud nagu sotsrealismi või siis hiljem karmistiili laadis, vaid nad on ka vormi uuenduslikud ja väga põnevad, neid tasub vaadata. Aga see ülemine pilt, see on siis nüüd tehtud 3 aastat umbes pärast sealt vangilaagrist tulemist ja see kujutab, see ei ole sugugi mitte riiklik tellimustöö, kindlasti mitte, sellepärast, et see kujutab just sellist, ma ei tea Tallinnas nii hästi neid kohti, aga ma kujutan ette, et äkki see on mingisugune kalamaja seltskond või on see kuskilt Pelgurannast mingisugune venelaste seltskond, kes siis peab seda Narodnoje Guljaniet koos lõõtspilliga ja kummaline tegelikult, kui ma seda pilti praegu vaatan, siis see Narodno ja Guljanie, see mees lõõtspilliga kannab kübarat ja ta on selline vana eestiliku härrasmehe riietustega ja seal taga on üks taam, kellel on puha ümber ja tõesti ka selline 30. aastate kübar peas, nii et võib-olla see ei olegi nii väga lihtne ja äkki see ei olegi mingisugune selline tõeline Narodno ja Guljanie, vaid need on need vanad eestiaegsed tegelased, kes on püüavad vägisi võtta üle seda Narodno ja Guljanie teemat. Nii et esimeselt silmapilgul tundub, et see on nagu selline mingisugune venelaste põlastav pilt, aga kui seda rohkem vaatama hakata, siis võib seal hoopis tugevam ja põnevam sisu veel taga olla. Aga tegelikult Roode jääb siis meie kunsti just väga põneva kunsti uuendajana ja kindlasti ühe väga, väga põneva ja uuendusmeelse kunstnikuna.